Phungni simi Don Bosco rwngnokni rwngswrwngnairok lahar kasulaimani tei bisi kotor bwkhak yapri tisalai tonglai sio, tamni himale Sumonto Debbarma Don Bosco rwngnokno sekna bagwi tala khasi rimani bagwi tabuk jora lahar kasulaino tongkho rwngswrwngnairok. Phiyaba tabuk jora Sumonto Debbarma mungsa khus kwrwi, phaiwi koklam mungsabo kwrwi hinwi teibo khorang sokromwi tonglaikha Don Bosco rwngnokni rwngswrwngnairok. Bureau Report, North East Tripura. Samanta Debbarma no te sophaikha boro. Tabuk phano bo phaiya kho. Bo karoni phaiya, BDO phaikha, police phaikha, bo tabo phaimaya kho. Chwng obo boro naising laijak, bo phaiya se chwng oroni kutung maya. Bo phaiya nangnai, se swkango soi khai phunukna nangnai. Nor buphuru simi achuk laimani? Chwng ora noita hoite achuk laimani, school bo chwng bono naisingkha, school o phaiya. Chwng oro khe oro ma phaikha se, bini bagwi no. Tabo bo phaimaya kho. Norok ki phone da khaikha bono oro phaidi? Call bo khaikha, call khaikha bo receive khaiya. Kono kaham hamya bo phai sapaiya. Bo ta phai kaham hamya sapai nangnai, soi rwphaina nangnai. O je, acha, o je tala rijakmani, saboni karon tala rijak? Bini karon tala rijak. Bo secretary ni kaham hamya bo sapaiya. Samantoni gunoi. Samantoni gunoi. Samanto khe ki Don Bosco ni secretary? Secretary. Committee ni chongjak na? Bo tini chwrai rok omso satung achuk man nugwi bo bai bwkha yogya ba. Bo kaham hamya to phai sapaina nangan bole. Bo tamo phai sapaiya hwnkha. Chini bwsarok buting tongbai kheno bo uansukna nang bole. Bini bwsano.